Чӑваш кӗнеке издательствинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ кӗнеке кун ҫути курчӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пахаларӗҫ. Кӗнекене хаклама вулакансем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Ку ӗнтӗ хӑтлав хыҫҫӑнах театрта Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалласа Валерий Яковлев лартнӑ Инкеклӗ телей спектакль кӑтартнипе те ҫыхӑннӑ. Архиври документсемпе, хаҫат-журналта пичетленнӗ статьясемпе, ваттисен асилӗвӗсемпе усӑ курса кӑларнӑ кӗнеке ӳкерчӗксемпе пуян. Уйрӑм ҫынсен тата патшалӑхӑн архивӗсенче упранакан сӑнӳкерчӗксемпе, схемӑсемпе, карттӑсемпе паллашма кӑсӑклӑ. Паха альбома хатӗрлеме тӑватӑ автор хутшӑннӑ. Евгений Касимов, Федор Козлов, Марина Широкова тата Олег Андреев истори наукисен кандидачӗсем. Эпир ҫак кӗнекене ҫырма пуҫларӑмӑр. Пӗлтӗр отпуска кайиччен июль пуҫламӑшӗнче ҫулла та отпуска пӑхмасӑр сентябрьтен пуҫласа ӗҫ вӑхӑчӗ пуҫланнине пӑхмасӑр эпир кану кунсене пӑхмасӑр питӗ нумай ӗҫлесе. Кӗнеке хӑтлавне Светлана Каликова культура министрӗ уҫрӗ. Уншӑн ку кӑларӑм уйрӑмах хаклӑ. Ӑна хатӗрлес ӗҫе Светлана Анатольевна кӗнеке издательствин пуҫлӑхӗ чухне хӑй пуҫарнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ури утакан, алли ӗҫлекен кашни ҫын ачапча таранччен ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн хамӑрӑн асатте-асаннесен паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа паракан кӑларӑмӑн сумӗ ӳссе кӑна пымалла. Пӗрремӗш хут 2000 ҫулта Манатте хӑйӗн юбилейӗнче вӑл Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ ветеранӗ как раз вӑрҫӑна кайиччен ҫавӑнта ӗҫленӗ пирки каласа парса 2000 ҫулта. Паллах, ун чухне питех ун ҫинчен шутламан, питех ӑна палласа хуман. Пӑртак вӑхӑт иртсессӗн ҫана аса илсе, паллах, паллах, хамӑн ӗҫсенче ҫана кӑтарта пуҫларӑм. Кӗнеке виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче Совет Союзӗн хӗвеланӑҫ енче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пуҫламӑш тапхӑрӗнче хӳтӗлев чиккисем туни ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Иккӗмӗш пайӗнче Чӑваш Енре окопсем чавни ҫинчен. Виҫҫӗмӗшӗ хальхи ӑру ентешсен ӗҫри паттӑрлӑхне асра тытса пурӑннине ӗнентерет. Вӑл шкул ачисемпе студентсемшӗн, ӑслӑлӑхра ӗҫлекенсемшӗн анчах мар, кашни вулаканшӑн интереслӗ. Пысӑках мар тиражпа кӑларнӑ кӗнеке саланса пӗтнипе пӗрех. Ӑна Чӑваш кӗнеке издательствин лавккисенче туянма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.